Зураб Борис-иԥа, шәанқәыԥшцаз ишәышәҵаз ар рымаҭәа, шәнызҭагылаз аруаҩ имагә шәишьымхыкәа акыр шықәса аԥсадгьыл ахьчаразы шәзанааҭ ныҟәыжәгон. Уажәы зынӡа аԥсшьара шәыҟоуп ҳәа сызҳәаӡом, издыруеит еиуеиԥшым арра иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбара еснагь шәышрылахәу. Акыр шықәса аԥсшьара ззымдыруаз изы иуадаҩӡами абас ирацәаны аамҭа ҭацәны иахьшәымоу, иаҳа ахақәиҭра ахьшәымоу, урҭ ишәызцәырнамгаӡои имыцхәу ахәыцрақәа? Ахәыцрақәа даараӡа ирацәоуп, избанзар, даараӡа аҷкәынцәа срызхьеит. Убри аамҭа анума еиҳагьы ицәгьоуп, избанзар, иугәалашәоит иҭахақәаз аҷкәынцәа, аҩызцәа. Еиҳараӡак уиоума шәзызхәыцуа аибашьра? Уазхәыцӡакәа иҟалаӡом, избанзар, еиҳа цәгьоуп, сареи сҩызцәагьы. Авертолиот мацара анаугәалашәалак, уи узымхәыцыр ауам, избанзар, даараӡа ицәгьоуп ахәыҷқәа ҭартәо, аҩызцәа ҭартәаны. Абри авертолиот аӡбахә еснагь ишәҳәоит шәара лассы-лассы. Уи зегь раасҭа ихьанҭаз хҭысызма шәара шәзы аибашьра анцоз? Зегь реиҳа ицәгьаз, зегь раасҭа ицәгьаз ахҭыс акәын убри. Избанзар, снапала иҭасыртәеит, снапалагьы. Шәара убри аҽны убра шәыҟазма авертолиот аныцԥраауаз? Сара усҟан сан начальник штаба партизанского движения, усҟан афронт ааӡам. Убри сара исгәалан убырҭ рҭартәара, вертолиот азна ҭәит, ушьҭа ари вертолиот иақәтәақәаз Афганистан ҳаицаан, егьи уаҳа ҳазгом акгьы рҳәеит, аха шоферс исымаз Сагулин. Я тебя прошу, иҳәеит, абарҭ суацәа роуп, иҳәеит, дыртәатәуп егьи. Снеины пилот иасҳәан, егьи анс машәа дцәажәеит, аха илцалакгьы иҭаиртәеит. Ирыжәлаз иҭашәыртәеит. Ирыжәлаз Нанба иаҳәшьцәа ракәын, Нанба, Нанба. Џьансыхә Нанба иаҳәшьцәа? Џьансыхә Нанба. Ран Сангулиан, убра Ҷлоу инеизаап аԥхынра егьи ҳәа аԥсшьара, убыс иаанхеит убра. Убырҭ мчыла иҭартәаны, убырҭ убыс ауп ишалҵыз убри. Нас ишԥаҟалеи, ахҭыс ишԥашәаҳаи, авертолиот карыжьит ҳәа, иара иахьа уажәраанӡагьы аиаша ҳдыруама? Асвиаз уи усҟан проблемас иҳаман, уи амашьынақәа иақәыргылара асвиаз, избанзар, апозициақәа рҿы итәақәаз акәын измаз асвиаз. Аштаб аҿы иҳаман. Хыхь санхала, аштаб аҿы Тҟәарчал, Наа Гәдоуҭантәи иасын, абас авертолиот анбаца, егьи аҭҵаара ианалага, уамашәа изусҭцәада, иҭатәақәадаз, иҭауртәаз зусҭцәада, егьи ҳәа сцәа иалашәеит. Машәыршаала. Нас ирамҳәахеит, уи цеит абри 20 минуҭ, 20 минуҭ цазар ҟалап, ус ауп ишыҟало. Уи машәырызма? Уи ишԥаҟалеи иара? Иахьа уажәраанӡа иаҳдыруама убри аиаша ишыҟалаз, иеихсыз зусҭцәоу? Лаҭа ашәанцәа ракәын иааз, Лаҭантәиоуп ахысра шалагаз, егьи авертолиот иамбози иақәтәаз Подпругин ҳәа иааз аҷкәын ибеит зегьы уантәи ишхысыз, егьи Лаҭа. Аурысшәагь цаны иахәаԥшуан, егьи шеилкаахаз, еихсит ҳәоуп ишоу. Еихсит ҳәоуп. Даараӡа гәырҩоуп, уи маҷым, заа иҭахада, ахәыҷқәа, аҷкәынцәа, Аслан Занҭариа игруппа, Нанцупраагьы уаҳа нас аӷламқәа ҭахеит. Ихьанҭоу атемала ҳалагеит аицәажәара, хәыҷык даҽаџьара ииазгар сҭахуп. Шәара заҟа шықәса шәхыҵуаз аибашьра ианалагоз? Шәқәыԥшын. 21. Ишәгәалашәома убри аибашьра аналагаз, шәахьыҟаз, ишшәаҳаз? Август 14 азы амилициа аԥхьа ҳашгылаз, ацәажәара цеит, аибашьра иалагеит, абас егьи ҳәа, абарҭ рхымҩаԥгашьа, агырцәагьы уа игылақәазгьы ҽакалашәа иаалеит. Нас начальник милиции сызҿиҭын, уцеи, абна ухәреи, егьи ҳәа еилкааны, иасхәла иҽеимкәа ҳәа саҳауеит, егьи ҳәа, ну, сышьҭит. Апост ахь снеизар, смашьынала саан, милицейски форма сшәымзи, апост аҿы атәыла бгоуп. Иҿахысуеит, итҟәаны ргара иаҿуп, администрациа аиҳабы, егьи зегьы абри ахҭыс ақәшәеит. Аԥхьаӡа ианалалаӡогьы атанкқәа гылоуп, атәыла мганы ауаа ажәлар рацәаны ақырҭцәа. Сааины аначальник милициа ианиасҳәа, иара ииԥхьеит Аҟәа, убри аамҭазы агород иалалеит, ақалақь иалалеит. Сылала избон ишахырхуаз ҳбираҟ, дара ртәы шықәдыргылоз зегьы. Нас аизара шәаҟарҵо, шәыҩнал ҳәа ҳарҳәеит. Сара старший инспектор охраны общественного порядка ҳәа саан. Замполит Ехваи ҳәа даан, зведистшәа даан иара. Ашә давагылан ус иҳәеит, умцан уахь, иҳәеит. Избан, сҳәан, абна аизара саан администрациаҿы еизаны итәаны ургарцоуп утҟәаны ҳәа. Убыс аан саахьаҳәын, убра смашьынала сцо сааз, сҩыза сиҳәан, убыс Мықәынӡа сеиган, Мықә акәын сахьынхо. Мрагыларатәи афронт командаҟаҵаҩыс шәҟалеит мызқәак рышьҭахь. Уи абри са командующис иаразнак ала саамлаӡеит. Уи аҽны абра Нугзар Какалиа ҳәа даан, уигьы амилициаҿы аус иуан. Егьи ҳаиқәшәан, егьи абас ҳгәы иҭан, актәи амш аҽны ҳгәы иҭаҳкит, абри афганский вариант ҳәа иоуп, аколоннақәа анцо иреихсуагьы, убри за вариант ҟаҳҵалап ҳәа ҳгәы иҭан. Уи аухаҵәҟьа ҳцеит ҳара, абарҭ Мықәаа мацара ҳәа акәым, ирацәаны Ҷлоутәиқәа, Ҭхьынатәиқәагьы абас еиҳабыс салырхеит. Салырхеит, аха са арра маҵура иалгахьаз, аҵара зҵоз, са замкомбата соуп сшааз Афганистан. Уа налево, направо, как вести бой ҳәагьы зегьы умдыруеи, ари арҭ узацәажәода, игылоуп, аха абџьар рымам, акы рымам, ирымоуп ашәақьқәагьы. Абри ахәаҿы ҳшықәтәаз, нанҳәа 28 азы Мықә ахәаҿы аӡлагара авараҿы инаскьашәа ақырҭцәа ажәлеит. Убри раԥхьатәи еидысларазма? Аиеи, 28 азы Мықәоуп. Изхысҳәаауа, уи аӡәы са исгәалашәо, инапқәа ҟьо игылан, егьи, абас егьи, ицәажәарагь саҳауеит, Осетиас еибашьуан, командиршәа даан иара, асвиаз кны егьин. Ақырҭуа, да? Да, ақырҭуа. Снайперщикгьы даан ҳарҿы абри агруппа иааз ала. Ԥырҭлын. Убри еиԥш исҳәан, знык дхысит, ҩынтә дхысит, имықәшәеит. Иага арахь сҳәан, видимо, имаӡамызт аопыт захьӡу. Ихы иақәшәеит, уигьы ҳаилгеит. Иаапкит, иаапкит, аха иҳамаз абаҩправа аџьаԥҳаны анҵәара иалагеит. Ирҳәо иалагеит, иҳамам егьи аны, ҳашьҭахьҟа ҳнаскьеит. Ҳашьҭахьқәа ҳнаскьа, арҭ атанкқәа ирыԥхьан, акомандир дыԥсит, асҟак инҵәаз ауаа, агвардиа иалақәаз, Заза Занҭариа, Аслан Занҭариа, егьи, абас, абра иахьтәаз ҳаибабеит, ҳаибадырит, амҩаҿы ҳаиқәшәеит аҷкәынцәа, аӡыбжьа инаркны, Реканӡа аҷкәынцәа иалақәаз. Иаамзи, абарҭ агруппақәа ҳаиқәшәо, егьи, нас, сасқәа ауаажәлар еиқәсырхап ҳәа, Потап инаскьазгеит убри аҽны, нанҳәа 28 рзы. Аха атанкқәа рыла, ҩ-танк рыма, хҭранк рыла Ҷлоунӡа инеит. Аџьыжә иццышәны ирыблит. Партизанское движение акәын ишааз. Восточный фронт ҳәа, фронт ҳәа егьҳамаӡамызт ус. Абри 15 октиабр азы Гиви Адлеиба Тҟәарчалантәи шьоукы ицын, убра человек пять-шесть, хәба фираа ицын, дааит, Отаԥ как раз схалеит убра, ҳаиқәшәеит. Егьи сышьҭазаарын са, ақьаад сдыркуеит. Изакәу сҳәан, иҳаздырӡом рҳәеит. Иабантәи ааи, Гәдоуҭантәи аарышьҭит. Ну, иаасыртын, ҳахәаԥшын, Арӡынба рыцҳа, иԥсаҭа шкәакәахааит. Владислав, председатель Верховного Совета даан усҟан, ишәҟәы акәын. Уи приказ главнокомандующего назначить начальником штаба партизанского движения, начальника штаба, и присвоить звание майора. Са капитан саан, уброуп ихьӡоз, 15 октября убра ашәҟәы сааит. Редиев сиазҵааит, уара, са шәсмазҵааит, егьи ишԥаала, абри ишԥа, сыздырам, са исыздырам, егьи ҳәа рыҽдыргызмал. Уара, Тҟәарчал шәара шәымҳәазгьы убри абрахь, са именно са сзалашәхи, егьи сҳәан. Шәара ишәҭахӡамзи шәыдкылара? Са сымцаӡеит уи аҽны. Дара, типа, амашьынагьы ааргеит, уаала ҳәа сыркит. Ус, хымш мҵыцкәа еиҭеиааит дара. Ҽазнык ашәҟәы аарго. Адҵаны ишәыдырҵеит. Адҵаны ушьҭа сцеит Тҟәарчал, Лорик Коӷониа ҳәа даара рыцҳа амилициаҿгьы ус иуан, убри исҭаны Мықә направление, Мокское направление ҳәа иақәыз ауаажәлар зегьы инапаҿы идысҵан, исҭан, сара уахь сцеит. Сназаҭар иоуп иааз командующий. Абас ауп начальник штаба сшарҭ. Аслан рыцҳа дырхәын, Гәдоуҭа дрышьҭит. Данырхә ашьҭахь, Ԥилиа даарышьҭит, Давид Чичич. Давид Чичич Ԥилиа. Командующий ҟаиҵеит, сара начальник штаба саан. Командующий санаала, абри авертолиот анкаҳа ашьҭахь, ҳаиааизара ҟарҵеит, аҷкәынцәагьы ихәыцит афронт ҟаҳҵарц ҳәагьы. Сара ирасҳәеит, афронт ааӡара азыҳәан иаҭаху ишааӡатәугьы, абри зегь ҟаҵаны, егьи ҳәа, ааӡарагьы ҳәа, уара иудаҳҵоит ҳәа, Давид Чичевич начальник гарнизона ҳәа даанрыжьит Тҟәарчал. Даанҳажьит. Ари Ҷлоуҟа ҳаисит, избанзар Ҷлоу иаҳа иманшәалан, сара как командующий убрахь. Убыс аан, Баҭал Џьопуа, абри Очамчыра ианажәлоз убыс аан, Баҭал Џьопуа абра дааит, дахьааизгьы анцәа иџьшьоуп, дтәаны аҭыхра даҿуп. Сахәаԥшын, убыс дҭыхуеит, аха художник. Ари иаразнак ала далкаан, егьи начальник штабс фронт дызгеит. Убри Ҷлоу ҳаниас нахыс, афронт аганахьала ишахәҭаз еиԥш аполкқәа ҟаҳҵеит, спецподразделение ҳәа зысҳәо ҟаҳҵеит, егьи ҟаҳҵеит, ани ҟаҳҵеит. Мераб Борис-иԥа, убарҭ аҷкәынцәа, нас еидышәкылаз, шәара шәыдагьы, дара рхалагьы хатә гәаԥхарала инеины ишәывагылаз ҳҳәар ҳалшоит, зҽеидызкылаз, да, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, Мрагыларатәи афронт аҿы урҭ зегьы ҟазшьак рыман. Ахьаҵшьа ззымдыруа, ани аибашьра адәаҿы аанкылашьа ззымдыруа агәымшәа анаҩсгьы ахьаҵшьа издырӡом, иҟазшьагьы ус имариаӡам. Убарҭ зегьы шәзыӡырҩыртә еиԥш рыҟаҵара, шәара шәагьқәыԥшын, излашәылшеи? Ишәҿамгылартә еиԥш, ишәызхәыцыртә еиԥш. Уи ауаажәлар убри аиашаҵәҟьаны Аԥсынтәыла азыҳәан уаанӡагьы иаақәаз ахҭысқәагьы рхы аадырԥшит. Уа Бесик Ҵәыџьгьы даан агвардиа алаз, уа ирацәан, даараӡа ирацәан агвардиа алан иаақәаз урҭ, зхәыцра рыман, аилкаара рыман. Нас ауаажәларгьы разҟак ацәыӡрақәа ҳауа ианалагагьы уа рҽеидыркылеит. Аиҳабы ҳәа са схыҵуаз 30 шықәса, 50 схыҵуа даан, 60 схыҵуа даан, уамашәа. Убарҭ зегь шәзыӡырҩыртә еиԥш аҟаҵара. Избанзар, абри, ну, дахысхьеит, егьи абас ҟаиҵахьеит, аман деибашьы, абна акы раҳахьан, егьи пату сықәҵан, аӡәгьы унаскьап, дысзымӡырҩгьы ҳәа рхы мҩаԥырго сызын, ауадаҩра ҳәагь сымаӡамызт. Са ианрасҳәоз, исхәыцуан, исҳәоз ҟарҵон. Шәқәыԥшын, нас, уи Афганистан аԥышәа шәыман, аха зны ишәҳәахьан аиҿцәажәараҿы араҟатәи аибашьра зынӡа даҽакын ҳәа, насгьы аҭакԥхықәрагьы шәара ишәыдын, Тҟәарчал аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. Уажәы сара секспертым, исызҳәом раҭашәаратәи мрагыларатәи иаҳа зҭагылазаашьа уадаҩыз, аха Тҟәарчал амацәаз иҭакын, анеиааира даараӡа иуадаҩын, абџьароума, аџьаԥҳаноума аиоура азыҳәаны. Аҭакԥхықәра шәацәымшәаӡоз, агха ҟашәҵар ҳәа шәымшәаӡоз? Ишәанармыжьуа агха ҟашәҵар ҳәа шәымшәаӡоз? Ана, уи агха аҭарагьы ҳәа, уи Афганистан рзы саргьы агхақәа анаалазгьы, анагьы анаалаз, ишыриашатәугьы уа ауп исыман, опыт сыман. Афганистан ишааз, Афганистан са зегь сыман, измамыз абри апартизанцәа, убырҭ ҳарҿагылан. Ара убыс иалҵит, сара спартизанхеит, арҭ акаамеҭқәа, агмыгқәа. Агмыгқәа, урҭ ирымаз абџьар егьи ахы рыман иаазгьы убри дара ишырхәыцуаз, иаарцақәаз зегь узҳәом. Нас дара еиқәных иҟан шәҳәеит, аха иззызма иааи? Бзырҩы. Уажәы џьара уцаны акы угарц уҭахызар, уара убри ухы ҭатәны удгьыл акәым, агьакәым, урҭгьы еилыркаауан. Ауаҩы агәы умазароуп, акы ирымамыз ҳәа акы аамызт. Ирымамыз ҳәа акы аамызт. Агәы акәын ирымамыз. Агәы рымаӡамызт, ауаа башақәа, ацәажәарақәа, ирҳәақәа, абри афантазиоррагьы. Убра переговорных санцоз Очамчыра рхымҩаԥгашьа зымбоз, рҽеилаҳәашьа, ирҳәашьагьы. Убра Дохаӡе ҳәа даан, командир бригады 24-й, 24-тәи бригада ҳәа ирыман дара. Абри убра переговор егьи перемирие ианиасыз, абра апорт аганахь ҳцап иҳәан. Бзиоуп ҳәа ҳҭаацәа, ус апушкақәа рызгылақәаз аасызгәалашәом са, аибашьра анаҩсгьы уи аанхеит аха. Ас ааит, ҳау, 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 ҳау ҳәа, арахә, иахьа еиԥш данысгәалашәа, дыршьит рҳәеит акысгьы, уахь даазаарын Украина. Убыс дыччеит, дсыхәаԥшуа, ус иааирцома иуҭаху умбаӡои ҳәа. Рыбџьар шәирбон. Аиеи. Исирбо, аштаб сирбо, ани сирбо, анахь Приморск ҳцогьы. Изырҭаху, абри афантазиорцәа. Ишәыргәындақәоуп рҳәоит дара рмилаҭ. Ну, ишәыргәындара, уи ахацәагьы ауп, ирыланагьы, аха абри цәажәашьарақәа рыла са, командир бригады зусҭада ԥыхьа акомбикорм узума акы дақәтәан. Убри уажәы са кадровый офицер Афганистан ихысыз абри ала сиршәоит. Сара иасҳәеит, нас акабинет арахь ҳанааи, иҵасирхьа абри акабинет, я говорю, скоро я здесь буду. Егьаалаҵәҟьа. Мераб Борис-иԥа, Тҟәарчал ргарц рҭахын даара дара ақырҭқәа, даараӡа рҽырзыршәон, аха излашәылшоз уи ахьчара, рынамышьҭра? Тҟәарчал агара азыҳәан ҩба акәым, хгәык мазароуп, ауаҩра, ну, ӷәӷәазароуп. Уи зегь рыман дара, иргарцгьы рҭахын 26 декабрыз. Иалҵызгьы шәаҳахьеит, Беслахә аганахьала иадәықәла, Беслахә 24-ҩык штәаз, абри зегь ааныркылаз, зегь инаркны еиҳаны уаажәлар ражәлеит. Агәырқәа рылаҵан, егьи рсахьақәа сымбози, ана ахәырма иқәло, егьи иқәло, Беслахәаа ирхыргаз уи даараӡагьы. Беслахәаа, Даур Кьырдаӡе ҳәа акомандирс даан, Кьыркьыр ҳәа акомиссарс даан, аҷкәынцәа рацәаны, уажә рыӡбахә зысҳәом зегьы, командир полка Лаврик Микәабиа. Уи ирхыргаз зегьы, аха ус телевизор дара иаарыцҳауа ирҳәон, дара иргазшәа, акомендант дарҭазшәа, сара сҭакызшәа, плен саазшәагьы сыла ибон, ну, сҳәеит ахьааз, бара ателевизор ҳахәаԥш. Уи адагьы рацәаны. Тҟәарчал агара азыҳәан, Тҟәарчал, вообще са исҳәоит, абри Тҟәарчал аныбжьало, убра шахтиор дахьгылоу ачесть иҭаны шәиасла расҳәахьеит ԥыҭҩык. Уи аибашьцәа ракәӡам иҟазҵаша. Абри ҟьалаԥалан иаақәаз зегьы уамашәа ахәыҷқәа зуҭаху, зыхәҭаз аибашьра. Убрахь ибӷьаҭуа иныҟәо акалара. Уа иоуп аҷкәынцәа аӷламқәа. Апатриотцәа аизара ҟаҳҵон ҳара Ҷлоу, аштаб аҿы изызгалон, адҵа рысҭалон, аха зегь узҳәомызт. Сара сентиабр азы, аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан Арӡынба дсыԥхьеит. Перемирие мцози, сызланеиуа сҳәан, шьапыла удәықәлеит. Иџьасшьеит, аха уаанӡагьы апереговор ахь сныҟәалан, сара Аҟәахь саахьан, ҳцеит шьапыла. Шьапыла ҳәа ишԥа, машьынала ҳцеит. Амашьына, чёрный капитан ҳәа даан, Заур Адлеиба рыцҳа, имашьына сылҭалан, абираҟ, аԥсуа бираҟ наганы илақәыргылеит. Шәабантәи дәықәлеи, иарбан мҩала? Ҷлоунтәи Гәдоуҭа. Атрассала? Аиеи. Камала Суриак дҳацын, иҳацқәаз рацәан уа аҷкәынцәа. Аӡӷаб Кама Ласуриа. Шәымшьыкәа шәызланаӡеи Гәдоуҭанӡа? Уи ҳашьны егьиҳәа агзмар иулазароуп. Уа аполициа аиҳабыс иаӡбгьы Гиа Галашвили, егьи ҳхы даҳархәан, егьи уи аԥсацәа рганахь хәыҷык харан мшәада. Изыбҭаху абас иааӡаны абердем аашьҭихын, убри аԥхьа дҳаргылан, дрыгәыбзыӷны, аштаб аҿыгьы ҳнеит, Ҷлоунтәи уа дара рҿы ҳнеин, нас Очамчыра аштаб аҟынтәи ауп Гәдоуҭа ҳашцаз. Абас иаҳцеит, машьынала ҳнеит. Алик Амқәаб сиқәшәеит. Саннеиҵәҟьа, икабинет аҿы стәан. Амқәаб иӡбахә аҳәара, иара ԥыҭҩык ирҭахӡам, министр МВД-с иааз, егьи уигьы ицәгьамзи аибашьраан министр МВД, аҟәы дааӡаат, бара, уажәы ицәгьоуп, да, усҟан аибашьраан зегьы абџьар ркуп. Егьи Арӡынба иҿы снеин, деигәырӷьан, ҳаицәажәеит, егьи изызҿиҭыз абри аплан аҵыхәтәантәи ажәылара атәы акәын ан иаҳхәыцуаз. Абри зегьы здыруа Соград Џьолиа. Абра хәҩык раара, фҩык раара ҳаизаны иаҳцәажәоз са зегь сызҳәом, аха сара исыдиҵаз Владислав Григори-иԥа исыдиҵаз убриоуп, амза 16 рзы ҳалагоит иҳәеит, и уалагоит уара иҳәеит, уфронт ала. Цагератәи ажәылара? Цагератәи ажәылара ҳәа абри ианоужәышьҭуа, ианышәҳәо, убри исзеилымкааӡеит са. Шәыриаша. Сышәасҳәоит, уажәы убри са сахәаԥшын изакәу, именно Цагера ажәылара ҳалагазма ҳәа, афронт иҳадыз аҵоуп са исыдиҵаз. Абри ахәыра сылшаӡом анысҳәа, аскока иулшо аниҳәа, Мықәынтәи, Мықә инаркны Аӡҩыбжьанӡа сылшоит. Егьырҭ хыхь иаазаат рпозициақәа рҿы ҳаналагалак, хәыҷы-хәыҷла инаскьалап аԥхьа. Убыс ауп иша. Избан ҳәа егьи иҵаазгьы ауп, именно восточникцәа залго, аперемирие мцози, нарушение ҳәа ирыԥхьаӡарц азыҳәан, если чё, Мераб иҳәоит, иаҳҳәоит, Тҟәарчал аблокада рзымчҳан, что я не подчинился Владиславу, егьи ҳацәажәарақәа цеит, ҳара диакәым, абри Запад егьи, қырҭцәагьы ирҳәақәо зегьы. Даже Кархалава исзааиган аҳәараҿы, также Владислав Григорьевича спросили, он говорит, я не могу контролировать Мераба Кишмария. Мераба Кишмария, егьи ҳәа сыздырам, убыс ацәажәара цон. Не могу найти. Ус рҳәоит ари западникцәа, точно так же Шеварднаӡе не мог найти Китовани в начале войны, а сейчас Арӡынба не может Кишмарию найти. Асааҭ 6 рзы уалагон, 8-3 асааҭ иучҳауеит, ишәылшо ҟашәҵала, нас сара арахьынтәи ҳалагоит. Сааҭ 8 рзы ашьыжь. Ишәылымшакәа, ишәызнымкылакәа ахырӷәӷәарҭақәа, Тҟәарчал ақырҭуа днеизҭгьы иҟалоз, ишәызнымкыларгьы амуаз? Уи са избаӡомызт. Избанзар, ҳҽаҳшьуан, иахьа ҳахьзыцәажәаӡомызт. Уи зегьы ҟамлеит, иҟалашьа амаӡамызт. Аиааира ҟамлаӡоз? Иҟалашьа амаӡамызт. Аӡәы идгьыл агара цәгьоуп. Уи вообще ҳазхәыцӡомызт ҳара. Шәара ишәаҳахьазма, шәара шәзыҳәан ус рҳәон аибашьра анцоз, за голову Мераба Кишмария 10 миллионов ҳәа. Ақырҭқәа убыс ахә шәықәырҵахьан. Згәы былуаз аан исарҳәан, егьи угәуҽаныз, егьи сагьырыхьчон, егьи, аха уи адагьы ақәшәара анҳамаз, даргьы ацәажәарақәа мҩаԥыргон. Абас узааҳҵар, Қарҭ иузааҳҵоит, Москва иузааҳҵоит, егьи. Тҟәарчал убыс ргара ус имариаӡам, дырзуан. Мераб Борисович, даҽакалагьы рҳәоит шәара шәзы. Мераб Борисович много чего знает. Правду знает Мераб Кишмария рҳәо. Уи азҵаара шәысҭо убриоуп, аибашьратәы аиашаҵәҟьа ҳдыруама, иаҳҳәома аиаша? Насгьы аиаша ҳҳәар алҵшәас иҟалои? Иҳамҳәар еиӷьу, иаҳҳәар еиӷьу? Аамҭа ҟалап ианаҳдырлакгьы, аха ҳара абри 37-й год ҳәа изышьҭоугьы аԥсацәа рхымҩаԥгашьа ԥыҭҩык зегьы аартны иҳамоума? Изааҳамцо, избанзар, акы алҵуеит, егьи ҽакалашәгьы. Владислави сареи ҳаицәажәон, са дсықәыцәҟьан, са, избанзар, 22 шықәса схыҵуан, генералра ансиҭаз, Герой Абхазии ҳәа санаал. Сшьапаҟны салагеит саргьы, уи ашықәсгьы акы аҵанакуа. Аибашьра атәы аиаша ҳәаны, зегьы абри ишаҟалаз, аоперациақәа ҳгәы ишҭаз, абри Аԥсынтәыла ҭаҳарцәырц азыҳәан ҳахьеизаз иаҳҳәаз уажәы макьана иаамҭам ҳәа соуп. Аибашьра анынҵәазгьы, уанӡагь ҳнеиуаҭазар акәхап. Қырҭтәыла ҩынтә ҳашҭалахьаз, Аслан Кобахьиа идыруаз зегьы, ҳазцазгьы, ҵас иҳамаз, Арӡынба иҳаиҭаз аҵас, Сулҭан Едбариа исыдырҵаз зегьы, уи ҳгәы иҭақәаз рацәан, агырцәа просто басымҳәеи, ирымаӡам. Избанзар, убасҟак ацхыраара раҳҭеит, ну, Қырҭтәылагьы аҵарс, ну, Арӡынба иҳадиҵазгьы, уи аҭоурых иаҳауп, иаалоит аамҭа. Ибзиоуп, нас, аибашьра атәы иаахтны иҳамҳәозар, иаҳҳәап, иҳамаз агхақәагьы цәырҳамгозар, уи иаҭахымзар акәхап, аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа иаша, уи ҳҳәар амуӡои? Сара зҵаара сымоуп, избан иеибашьуаз рхыԥхьаӡара шеишықәса изацлоз? Избан иаԥсоугьы иаԥсамгьы амедалқәа роуа изалагаз? Иаҳҳәап, ааха змауз инвалидцәан изыҟалаз? Аибашьра ааигәа иҟазгьы, адәы аибашьра имхысызгьы, ихысызгьы, зхы ахҭнызҵозгьы, ихьамҵуазгьы, зегьы еиҟарауааны абас изыҟалеи, Мераб Борис-иԥа? Убри хылаԥшра азҭарц зыхәҭадаз? Сазон аибашьра нҵәеит 2008 шықәса рзы. 92 рзы иалагеит аибашьра Аԥсынтәыла, 2008 рзы сазон инҵәеит. Есымша ауаа ҳцәыӡуан. Са министрсгьы саан, первый замсгьы саан, зам по БВС-гьы саан, военкомсгьы саан. Абри ибҳәо уажәы ажәақәа срызхәыцуеит, абри асписок иаарҵақәаз, асциа иаарҵақәаз зегьы. Архив аиҳабыс доуп Агәмаа ҳәа. Аакысгьы ацәажәара сизыӡырҩын, ибзианы еиҭеиҳәеит ишаҟалаз, ишаарҵо асписок уи. Военком санаазгьы ҳара асписокқәагьы акомандирцәа еизганы егьин, абра уточнениеқәа ҟаҳҵон, егьи ҟаҳҵон, аха афронт иалаз зегьы аӡәаӡәала издыруан, асписок сеиҟасҵоит сҳәар, сиашоума? Акомандирцәа, акомандир взвода, ротагьы инаркны еизаҳгон, ираҳҳәон асписок ажәга. Убра аӡәк-ҩыџьак ациҵазаргьы, ишааиҵаз ҳаздырам, егьи, уигьы узыхцәажәо, пату зқәу акомандирцәа роуп, рыгәра згоз. Рыгәра ҳгон акомандирцәа, убри азы аноуп аиааира рзаҳгаз анан. Аинвалидцәа иаалақәаз иааӡамыз имықәшәаӡеит, егьи ҳәа. Аха ихигаз ала инвалидс ҟалеит, уаҩы аибашьра азоуп изыхҟьо. Уи акомиссиоуп иахәаԥшуеит. Аха убра акомиссиақәа рҿгьы иҟалап ииашамкәа ианахәаԥшуагьы. Уажәы акомиссиа рыгәра ҳамгозар, акомандирцәа рыгәра ҳамгозар, изҿу еилаҳкаара. Нас шәгәы ишԥаанаго, изыхәҭоу зегьы ирымоума? Измоу зегьы ирыхәҭазма? Акомиссиа рҿоуп, рыгәра ҳгеит, иалҳхит, убырҭ ишырҳәо алоуп. Егьи анаграда атәы ҳҳәозар, са командующий саан, аха сара абри исҭоит ҳәа изҩыр, азин сымаӡам, избанзар, сызҿио икомандир даамзи, иашаӡами, акомандир рота даан, баталион егьи абарҭ зегьы рнапы аҵаҩны, урҭ аизарақәа ҟарҵон, убысоуп анаградақәа ишоу. Иббоз имбо, иахьоу ахҭыс зегь. Абри зегь уааԥхьар, абри иануп зегьы ашәҟәы, абра акартақәа ахь икнаҳау, Гальская операциа инаркны, егьи зегьы абри инаркны, Гиви Камыгә-иԥа, егьи Владислав ипатреҭ, егьи изхысҳәаауа, абри уахысны, аӡәы, са сгәы иаанагаӡом, аӡәы дсасҳәан ма иҟаиҵар сзеилкаауам абри ианырҳәо. Да, саргьы сгәы ԥжәоит аӡәы акаамеҭ зхызгахьоу ианимоу заатәагоу ҳәа, заатәага маҷӡам уи, акаамеҭ аҵанакуа заатәагоу, орден Леон Агьи уихәаԥшыр, герой абри изакнаҳан. Амни сара схы идыз, ну, са сеиԥш сивагылароуп, да? Са сҭыԥ са исзыруеит. Нас еиҭа аԥсацәа иҳалоу убриоуп, ана ауаҭ анха. Сара иахьа избоит, Очамчыреи Шаџьарагьы убра игылақәаз збоит, ишынхогьы, рхы шымԥыргогьы, аҭыԥ шрымагьы. Бдыруама? Сгәы ԥымжәаӡо са. Мераб Борис-иԥа, шәара шәышԥазыҟоу аибашьра ашьҭахь аибашьра атема зхы иазырхәо ауаа ахьцәырҵыз? Ирацәаны аиҿкаарақәа ҟалеит. Уажәы хьыӡҳәала исҳәом зегьы, нас, аиҿкаарақәа, ауаажәларратә еиҿкаара, аполитикатә еиҿкаарақәа, иеибашьуаз рхшара ҳәа, абас еиуеиԥшым хазы-хазы рыҽшаны аиҿкаарақәа ыҟоуп, аибашьра рхы адырҳәалоит. Абри аибашьра атемала рхы ӡырыргошәа збо ыҟоуп. Иабаҭаху убри? Абри са ирыцҳасшьо, абри еибашьуаз зцәа зхыҵыз, атәыла бганы азҵаз иасыз абгақәа, Тҟәарчал абгақәа ҳәа сҳәоит са, избанзар, Гәдоуҭа абгақәа. Уи инхақәогьы, егьи, аха Гәдоуҭа, Тҟәарчал аибашьра анцоз, еиҳарак абарҭ абгақәа. Афырхацәа, Тҟәарчал аблокадаҿы ирхырхыз ахәыҷы инаркны адуанӡа, ҳәара сҳәахьеит, абни ахәыҷы ихигаз, абыжәтәи ахәыҷы апартиа ҟаҵаны ицәажәо, убри са сызиацәажәароу, аԥҳәыс дыҩналац, убра аштаб аҿы сантәаз, дсышьҭырц Гәдоуҭаа. Что случилось? Зегьы ҳәа са, абас, абас, иаҳфа ҳамаӡам, ауацәа ҳамоуп абра Гәдоуҭа. Нас уажәы ахәыҷы дылкуп, аибашьцәа цоит, егьи лгәы мшәарц, дышԥа ахәыҷы ҳәа, лара хәыҷы дҭагашәа дгылоуп. Ианаасырт, аԥсы дылкын, аԥсы. Аԥсы? Аиеи. Даже илзеилкааӡомызт сшыԥсхьаз убыс, абри зегь схызгаз. Уи иԥҳа илыцкааӡо изыԥа, уажәы ирҳәақәагьы рхы иадырхәагьы. Сара ахәыҷқәа ирасҳәеит, ԥшьҩык аҷкәынцәа сымоуп. Моими заслугами не надо пользоваться. Детям говорю, не пользуйтесь моими заслугами. Вы можете иметь право только гордиться, а пользоваться и делать какие-то действия совершать они не имеют права, мои дети. Аибашьра ашьҭахь иҳамазма агхақәа, иахьа уажәраанӡагьы, ну, иаҳныԥшуа, макьана игәҩанӡам, иҳаԥсахроуп ҳәа? Уажәы иуԥсахшагьы ҳәа са уи аҳәынҭқарра аус сзалацәажәом, доуп аҳәынҭқар аиҳабы Бжаниа, уи иашаҵәҟьаны иахьа ара аганахьалоума, Анқәаб ҳәа дадӡа ибахьеит, уи абри зны инырхашҭуа атәы, абра ҳзыҩнатәоугьы абри зегьы иреиуоуп иҳацхраауа, абри ҳахьхалогь ҳахьыну, абри Кәыдры анаҳгозгьы иибаз аџьабаа, уи Сергеи Васильевич итәы ҳәара цәгьоуп уи. Нас аӡәы иҟаиҵо пату ақәҳамҵо убыс шәахьаҟоума? Убыс шәаҳәоуп ара. Абри аӡәы уажә са дысгәамԥхозар, уаҩы иибаз аџьабаа уҳәароуп. Дугәамԥхозар, уи уара ухы иадуп, уара еилырга. Ну, ауаа рылан абас ус иауӡом иаҳара. Ауаҩы ипату иџьабаа иақәҵа. Иахьа иоуа апрезидент иааиҵо, ишцо аусқәа зегь сызбоит, ара аганахьала аԥхьа ацара ҳаҿуп. Агхақәа иҳамаз, ԥыҭк агхақәа иҳамаз. Абыржәы ара аганахьала егьи ариашара цоит. Уи иамбо бара, са ԥыхьа 13 шықәса саан министрс, усҟангьы возможности уажәы еиԥшуп. Уи гәырӷьарами, агхақәа рацәаны иҳаман. Аибашьраан аума, аибашьраангьы да агха змам уаҩы даам, аха ауаа анцәыӡ даараӡа ицәгьоуп уажәы. Абри командующий саан, са сҿан егьи уахынла сыцәан, егьи са сшыцәаз убыс сыцәааит егьи, аха ауаа анушьҭуа абрахь, абарҭ шыԥсуа удыруеит, рҿаԥхьа сгыланы ицырбон. Иахьцаша, ишааӡа, Очамчыра агароума, егьиоума, егьиоума, ани адесант антәоз амҩа аанкылара. Вообще, ҳара иҳадыз июльская операциаан атрасса акра иҳадыз, инаркны ҩымш еиҭа иаанкыл ҳәа сзааицҳаит, заҟаҩ иҭахаз абри зегьы убаны, абарҭ ишыԥсуа удыруеит, зны-зынла иҳаушьҭуеит, убри хәыҷык алкаара аҭахым, ну, ицәгьоуп иаҳхахгаз, агхақәа иҳамоу рацәоуп, аха абзиарақәа рҿы ҳкылсит. Урыстәыла ҳахнаҵеит, хьыԥшымра ҳамоуп, Кәыдрыҭа ҳарцәеит. Аҭыԥ зегьы иаҳҭахуп, уара. Аҭыԥ ус имариаӡам, анықәгара егьи уигьы аҟазшьа амоуп, егьи, аха. Мераб Борис-иԥа, убыс шәҳәахьан зны ҳаиҿцәажәарақәа руак аҿы, зегь уажә иаахтны исҳәом, аха иааиуеит аамҭа ашәҟәы анызыҩуа ҳәа, ашәҟәазы ианысҳәо зегьы ҳәа. Уи шәыгәҭакы мап ацәышәымкӡеи? Ишәҭахӡами шәгәаларшәара иазку зегьы ашәҟәы шәыжьыр? Аҳәара саҿуп, сара салгеит Мықәтәи ашкол, ақыҭа школ. Шәара ишәымҩыргьы еиҭашәҳәар амуеи? Ӡырҩы исҳәом, нас ПТУ сҭарҵеит, избанзар, убыс ибзианы аҵара сҵон, хымҩаԥгара сыман, Тҟәарчал сҭарҵеит ПТУ, убри салгеит, нас ауп военное училище, ар солдатски саан. Аиҭаҳәара еиҭасҳәоит, аӡәы иуазар, аха Жуков ииҩыз ашәҟәы иара иҩыма? Шоигугьы иҩхьеит ашәҟәы. Аиаша зегьы уҳәар, ари идамала заҟа угәы ԥнажәозеи, Анна ишаамыз ахҭысқәа ааланы ацәажәарақәа иаалаз, иаақәа, ииашаӡамкәа ииарго, ани иҭарҳәо, ани иҟарҵо, зны абри абираҟ аныҩнаргало, нас иқәгылан убра ианцәажәо ахҭысқәа анырҳәагьы, ус акәзар, ишааз ибзиаӡаны издыруеит, ишнеизгьы издыруеит ԥыҭҩык. Убри ами, аиашаҵәҟьа жәдыруеит, аиаша ҳаргьы иҳашәҳәар бзиоуп. Аибашьраан ԥыҭҩык акоманда шаарымҵаз, дара рҵыхәала абарҭ шҭахаз ҳәа исҳәар, ауаа еилазгало дааны, иашаӡами? Иҭахаз деиқәтәаны даарҳәуа ҳалагоит еиҭах. Амала иҟан уи зы. Иаҳхараны џьара-џьара. Сара исҳәоит, изӡаӡом, ииашаӡамкәа, аразведка, аиаша уҳәалароуп, аиаша аибашьраан. Аиаша умҳәар, ауаа ақәӡуеит, Анна. Абри аразведка душьҭыма, абоихь душьҭыма, аԥхьа ашәцаҳәа ушьҭыма, аиаша рымҳәар, уара ҽаӡәы унаскьа ҳәа иоуҳәоит, уа дара тәоуп, аӷацәа ҭахоуп. Амцҳәара, ԥыҭҩык ирылоуп аҽхәара, амцҳәара. Шәабоу уҳәар, абри ҳагахьеит, абна ҳауп. А на самом деле ҽаџьароуп иахьоу. Ауаа ушьҭуеит абрахь, уа ақырҭцәа рхы ҟәҟәа. Ну, аиаша аҳәара аҭахуп. Аиаша аҳәара. Уи араҿы уаноугьы удырҵоит агызмалра. Агызмалра, ну, иоуп предмет, агызмалра уи, избанзар, убыс иааумҵар ауаа ргәы каҳауеит. Уи ауаа ргәы камҳарц азы ишуҳәаша, са иансазҵаалак, всё идёт по плану, сҳәоит, всё идёт нормально. А на самом деле как? Узымҳәаӡо, ишуҳәаша удыруазароуп, егьи ауаа ргәы шьҭухроуп. Есть военная хитрость. Ҳаиҿцәажәара хыркәшо, сшәазҵаар сҭахуп, абри сентиабр 30, абри амш шәара шәзы егьырҭ амшқәа изларылукаауа, шәышԥаԥыло, шәгәалаҟазаара зеиԥшроу аҽны, насгьы издышәныҳәаларц шәҭахыда шәара Аиааира амш? Сентиабр 30 аанӡа ҳнеиаанӡа еиҭасҳәар сҭахуп. Абри аидыла, ҳшеидылаз аӡәыбжь. Абри аӡәыбжьы, абри афронт арахь ианааскьа, ари Гәмисҭицки афронти ҳареи ҳанеит. Убыс ана Арӡынба дҭалан, Сулҭани возьми под своё командование ҳәа сарҳәеит. Дад Дегмусба ҳәа даан, аибашьраан убра командирс даан. Абри данысгәалашәа, сыла дықәгылан. Иахьа уаҵәы аиааира ҟалараны ара дааӡам, аџьабаа ибаз зегьы. Уи еиԥш зегьы рыӡбахә зҳәом. Аиааира иахьымӡаз. Аиеи. Уи абарҭ зегьы угәалашәа, ари ицәгьоуп, 30-го егьиҳәоз. Ҳара ҳиааит, ишахәҭаҵәҟьаз еиҭаҳарцәит. Ҳара сентиабр 30 рзы аҷкәынцәа ҳаргьы уажәы 30 шықәса ҵуеит, ҳаидгылан Галҟа ҳцоит, аграница. Ҳахьнеиз. Ҳашнеиз зегьы, зегьы ибзианы ирдыруеит, еибашьуаз. Егьи иахырҳәаауа вокруг да около ирҳәоит. Сентиабр 30 Егры шәцоит есымша. Есышықәса. Абас аҷкәынцәа ҳаизаны ҳцалон. Са ирыцҳасшьо бдыруа, абри ахәыҷқәа, са ахаан исхашҭуам, 30-го Очамчыра ҳалалеит. 14 шықәса ихыҵуан ахәыҷы автомат кны. Убра агород аҿы унаскьан, аҳ шиасуа, Диуа дцеит, амни ахысра ахьаҿыз ақырҭцәа срыхьсуеит. Аҟәақҳәа илеиқәшәан, убра дкаҳаит абас. 30 сентября ашьыжь. Абри дышьҭыхны, данышьҭырх, ну, иҭжәо. Заантә сыла иабахьои, ԥыҭҩык ихәны ианааргалак, командир спасибо ҳәа ианцәажәоз ицәгьоуп. Ас иҵысуеит, спаси, ну, дхәуп, далго, да. Нас илақәа еиркуеит. Нас абри бара бсазҵаауеит, ишԥоухуго? Ишԥоухуго, ан, ишԥархырго уа? Акомандирцәа, аҩызцәа еибашьқәаз абри збаз иҽеихом. Аиааира анаалазгьы ззымдыруа доуп. Просто, между прочим, ҳәа имҩаԥыргоит апраздникқәа, а память не остаётся, иаанрыжьӡом аибашьра ианалагаз, инынҵәаз. Избанзар, формально ирҵозшәа. Формальность. Уи сшәықәшаҳаҭуп. Мераб Борис-иԥа, сара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аиҿцәажәаразы, избанзар, изныкымкәа, ҩынтәымкәа абас еиԥш аинтервиу ду сышәҭахьеит, насгьы даара пату ақәысҵоит, исҭаху азҵаара шәысҭартә еиԥш еснагь алшара сымоуп, шәара алеишәа змоу уаҩуп, аха убри аан иарбанзаалак сгәы иҵхо азҵаара, ма шәара ишәгәамԥхо азҵаара, бымҭиин ҳәа сашәҳәаӡом. Еснагь шәаатәуп аиҿцәажәаразы. Даараӡа сазхәыцуан, 31, 32 шықәса зхыҵуа изыҳәан ас еиԥш аҭакԥхықәра адкылара даараӡа ирацәоуп, избанзар усҟантәи аамҭазы Мрагыларатәи афронт амацәаз иҭакны иҟан, ақырҭуа илшазҭгьы Тҟәарчал аҟынӡа анеира зынӡа даҽа лахьынҵак ҳауан ҳара иахьа. Агәалаҟазаара бзиа шәзеиӷьасшьоит, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ирацәаҩуп ишәгәалашәарц ишәҭаху, ара ҳаинтервиу аҩныҵҟагьы ирацәаҩӡаны рыхьӡ шәҳәеит, еилкаауп, ишышәҭаху еиԥш шәҽоужьны шәзеигәырӷьаӡом ари амш, избанзар агәаларшәарақәа еиҳа рацәазар акәхап, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Ҭоуба дуӡӡа. Уеизгьы ашәҟәы ианышәҵа абри зегьы, избанзар иаԥхьо ҟалашт, аиаша здыруа ҟалашт, абиԥарақәа ирзынхашт. Иҭабуп аиааиразы. Ҭоуп.